BSF Brindia Rogbai Romjakha Thai Snitsi ba bottle cough syrup logi Yaktun khane khroksabo Romjakha Yaktun khane ni mung Arjun Tripura nok Goshkhamar Batisha colony amsayo Patimung cha sal horkuthugo Piarbare thana ushi Roton Robida Shaga cha sal horkuthugo hojakoktumani bisingti BSF Brindia Rog Mokol kachu moitongikha Radhanagar BUP ganani hari amsayo Bangladesho Yaktun khane bagai jefuru hegdana mane ha ari amsayo tubujago afruno Yaktun khane no ungluktui romoi phekya BSF Brindia Rog tang salni phungo Thai snitsi ba cough syrup bottle khoboi Arjun Tripura mungai Yaktun khane no BSF Brindia Rog Piarbare thana police ni yago yafar phekya police Yaktun khane Arjun Tripura ni shakabo 22C2 25/27A/29 ND PS Act 1985 dara mamla phinka tei saltamni remand sanai blenia dorbannogo horjaka Piarbare thanani mamla number 52/23 blenia dorbanno saljani alongo chonnani daigimung ruwei Yaktun khane Arjun Tripura no tang salo haine hai dorbar nogo tisha janai hinai dagumung rirkha বাড়ি থানাতে বিএসএফ থেকে আজকে আমাদেরকে একজন লোক হ্যান্ড ওভার করে যার সাথে 75টি কফ সিরাপ ছিল তো ওইটা আমরা অ্যাকর্ডিংলি সিজ করি ওকে অ্যারেস্ট করি এবং পিয়ারবাড়ি থানাতে একটি এফআইআর হয় যার এফআইআর নাম্বার 52/6 এটাকে আমরা আজকে ফরওয়ার্ড করেছি 3 দিনের রিমান্ডে আসার পর আমরা ইন্টারভিউশন করে দেখবো মালগুলো কোথা থেকে এনেছে এবং কীভাবে এনেছে এবং কোথায় এগুলো পাচার করছে। নাম কি স্যার? ওর নাম অর্জুন ত্রিপুরা। বাড়ি হচ্ছে রাধানগর এলাকাতে বন্ধ করুন।